Abazibona kodwa nina. Le nto ethiwa ngabo, le nto ethiwa ngabaya, le nto ingani ni. Verse 3. Verse 3. Nina nisenihlambulukile Senihlambulukile ngenxa yelizwi ngenxa endilithethileyo kuni. Hlalani kum. Hlalani, zigqibile ushumayela ithi makhelwane. Hlalani. Hlalani. Makhelwane. Hlalani. Andeva abanye phephe ithi makhelwane. Hlalani. Ithi makhelwane. Ndiyahlala. Ndiyahlala. Makhelwane. Ngenxa yelizwi. Ndiyahlala. Ngenxa yelizwi. Khaba nihlala. Ndahlala. Ngenxa yelizwi. Ndahlala. Bangasekhaya uthi lixesha lohlala. Uthi noba kuyanetha uhlale. Noba bethetha uhlale. Noba sibheda uhlale. Noba kungekho nto uhlale. Emadoda kuyahlalwa. Kuphela imali uhlale. Bekuthuka uhlale. Kuphela umsebenzi uhlale. Kuyahlalwa. Unento ungenanto. Kuyahlalwa. Ithi makhelwane. Ndahlala. Akusukumi. Ndahlala. Hlala phasi. Abekho abantu ekhaya xa ndivuka ngabantu baseathu. Ndithi bamlunkwana. Lixesha eli lohlala. Akuthiwa xa ukholwa azizongafiki izinto. Akuthiwa xa ukholwa uzongahlupheki. Akuthiwa xa ukholwa awuzongaqalwe ngamatye. Ngoba uThixo usebenzisa into ayithestayo. UThixo usebenzisa abantu abangamagorha abathi noba ndigqawe emqolo kodwa ndizobheka njengendigqawe ngubani. Into zoyenza zobheka phambili. Alibonga igama lenkosi. Noba kwaqala iyaphela imali. Noba kwaqala abantwana bayabheda. Noba kwaqala emzini izinto azilungi. Noba kwaqala into azihlangani. Kodwa ndizobheka zophithise. Into ndifuna kuhlala ndibambelele kwiimpondo ze-altari. Alibonga igama lenkosi. Ayifuni ivangeli, ayifuni mabhetyebhetye. Ivangeli ayifuni abantu abako-in and out. Lifuna abantu abazohlala. Into ndizohlala. Athi umhlabelelo uyalalelwa, uyalalelwa uSomandla, uSomandla no. Ngicela nawe namhlanje. Sika. Akuthiwa xa ukholwa uzophila kwitshem nebhotolo, kukwixesha into ziphethe, kukwixesha uhlakazele. Haleluya. Kukwixesha isimo singavumi. Ndicela ushumayela noba isimo singavumi. Hlala, baphelele, hlala, nyamezele, hlala, baphelele. Noba isimo singavumi. Ithi makhelwane, noma isimo singavumi. Othatha nawe oshumela namhlanje, alibonga igama lenkosi. Ndibona uDaniel befake emadini wengonyama uba qubuthi alabraka zumbashia, ngoba ezinye izinto ziza kuwe zifuna uqubude. Asiqubude emhlaleni, asiqubude kwintlupheko. Alibonga igama lenkosi. Mayizezayo lixesha lamakholwa abathi sathana uyandilinga. Mayizezayo, I'm going nowhere. I'm going nowhere. Ndizohlala ndibambelele, ndizohlala ndibambelele, ndizohlala nabatho lahlalwa, ndizohlala ndibambelele. I'm going nowhere. Ndizohlala, I'm not moving. Ndizohlala, I'm not shaking. Ndizohlala nabatho hlala, yeah, hlala, yeah, hlala, yeah, hlala. Zohlala, zohlala. Athi Davide kwathetha, I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Hlala phansi. Uthi uDavide, I will dwell. Indaba yokuhlala. Make sure be very careful xa uhleli kuThixo. Ungahleli kuThixo unabele linyawo elingapha. Nelinye inyawo lingapha. Hlala focused. Be ready for any action. Because uSathane ngaze nakweliphi icala. Alibonge igama leNkosi. Uhlala uthi alert. Uthi Paulos bathatha athi indlela yenhlupheko enadahlula ukufana enadahlula ethandweni mayize inhlupheko makuze ukufa. I'm not moving, I'm not shaking. Alibonge igama leNkosi. Ndizohlala. Ndicela uthetha nawe, ndicela uthetha nawe, ndibe sendiyathandaza. Umthi xa ugawula, umthi ufuna ungakhuli, awubethi phezulu, ubethe ingqambo. Usathana into yenza kuwe ukubetha phezulu, ayilibali ingqambo. Alibonge igama leNkosi. Esibetha usibetha phezulu. Ndizohlala. Uthi makhelwane, ndizohlala, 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 ndizohlala. Khona into endiva, khona into endiva ubhaka rathasa. Khona into endiva, kunabantu abamele bahlale, bazawuvuka. Hlala, hlala, hlala. Ulingwa ngabantwana, hlala. Ulingwa ngomtshato, hlala, hlala. Phela imali, hlala. Ay, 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 Shadrach, Meshach, Abednego, uyabasulile, wabasulile. Ukumkani umile, ubukela ukume ukufora. Uthi nina babasayo, basani lo mlilo seven times. Uhleli phaa Nebukadnezar, uShadrach, uMeshach, Abednego, zange bathi asifuna Thixo. Bayabona umlilo, ngoba umlilo ngelinye ixesha awuzobasa ungajongile, uzobasa ubona. Ayayay, wathi bejongile uShadrach, uMeshach noAbednego, wathi basa wena obasayo, wena obasayo, wena obasayo, wena obasayo, basa. I fear no evil, I fear no evil. Ndizobambelela, I'm going nowhere. Ndizawuhlala. Shadrach, Abednego, bangena emlilweni. Yabazalwane, ngena emlilweni, uhlala. Makhelwane, sahlala, sahlala, sahlala. Into asivumi, kodwa sohlala. Bekwayivumi, kodwa sohlala. Sobe ekhefini, asehli kule ntaba. Asiyi ndawo. Hlala nami Jesu, hlala, hlala nami. Wena ngiva kwilizwe likamoya, funa ukuthi kwe iba ngumthi onengcambu, abagawula abagawulayo, ulinde bagqibe, uphinde uhlume, baphinde bawasusa amasebe, bayeke bawasuse. Kubuhlungu kwelinye ixesha, kodwa unyamezele as long ingcambu zihleli, as long ingcambu zihleli. Bafika abanye ngabazembe, bakugawule, ngabenza nto, ngoba uhlelela uhlupha imntu. Bayeke bazofaka lo mazembe as long i-roots zikhona. Ebazalwane, ivangeli ifuna abantu abenengcambu, abathi ndizohlala, ndizohlala, asibe ngenyawo. Hey, yo, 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 ah, yo, do, ah, do. Aya bosi. Eyenzekayo ulapha ititayi rembesharetai kuramandidosi ibabahandia riphakaita ratanama ushandekaya phambi sezandla zakho. Ha, sehli le ntaba futhi asisuki la, asikhweshi sikhwesa si indawo ohla hlala. Hasehli. Futhi asisuki la, asindawo hlala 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 ngoba lisho.